Mukuru w'inama nkenguzamateka Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera ari kumwe n'abagize ibiro vy'inama nkenguzamateka, ahejeje kwakira uwuserukira ishirahamwe ry'ibihugu vya Buraya hano mu Burundi. Bakaba baganiriye ibijanye n'imigenderanire iri hagati y'ishirahamwe rya Buraya hamwe n'igihugu c'Uburundi. Ku bijanye rero n'imigenderanire, umukuru w'inama nkenguzamateka nk'uwuserukira abenegihugu yamubajije igituma ishirahamwe rya Burayaritarakurako ibihano ku gihugu c'Uburundi. Uwuserukira ishirahamwe rya Buraya yishuye yuko ivyo bihano vyakuweho, ubu ata bihano bikihari, yuko ubu ishirahamwe rya Buraya ririko rirakorana neza n'igihugu c'Uburundi, kandi ko bariko baragerageza gufasha mu bijanye n'indero n'ibindi bikorwa bitandukanye. Ikindi baganiriye n'ikijanye n'amatora. Kubera yuko uyu mwaka himirije amatora kandi yegereje, baganiriye ku ruhara inama nkenguzamateka iriko irakora kugira ngo amatora azogende neza. Umukuru w'inama nkenguzamateka yamenyesheje yuko icambere inama nkenguzamateka irafise umwitwarariko yuko muri kazoza igihugu c'Uburundi, nk'uko nyenicubahiro umukuru w'igihugu yama ariko arabivuga, coba vy'ukuri igihugu giteye imbere kandi giteye igomwe, nk'uko hariho n'imbonakazoza y'2040 n'2060. Rero yaciye avuga yuko inama nkenguzamateka ico iriko irakora ari uko iriko irakurikirana vy'ukuri yuko abagize imigambwe mu maliste bariko baragira canke imyifato bariko baragira bariko barubahiriza umubano mwiza mu benegihugu hamwe no guserukirwa bikwiye. Aha twovuga ku bijanye n'ibitsina hamwe n'ubwoko, kuko biri mu vyo inama nkenguzamateka ijejwe. Bamenyesheje yuko bizeye yuko amatora azogenda neza, mbere barakenguruka n'ingingo sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa shingiro iheruka gufata, aho yahaye akaryo imigambwe itagize neza amaliste kuyasubiramwo. Ico rero kikaba cakengurutswe haba ku ruhande rw'inama nkenguzamateka hamwe n'ishirahamwe rya Buraya.